Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini, anda awen-id-nawi d acu i d-wwin iǧurnanen neɣ la revue de presse, iǧurnanen n wadal n wass-akini, 23 tuber 2019. Akka d-tettwalim dakini Le Buteur yewwi-d ɣef temlilit ara d-yilin tameddit akini ɣef lewhi n 6:45 ddqayeq, neɣ mi ara yebdu yiḍ dakini di tmurt n Lezzayer. Donc, ad d-yawi timlilit gar la JSK akked CSC Constantine. Akka d-tettwalim dakini, cudden-tt ɣer temlilit iɛeddan, Le Buteur, neɣ ineɣmasen n Le Buteur, cudden timlilit akini ɣer tin iɛeddan contre l'ASO, anda d-nnan rachetez-vous, xaṭer akken teẓram texṣer timlilit-ines contre l'ASO, ilaq takini n Qsenṭina ad tt-rebḥen imyurar n la JSK, akka tettwalim dakini. Donc, le titre en manchette, rachetez-vous i d-iketben. Mellal, les joueurs doivent se ressaisir. Velud, la blessure de Juma m'inquiète. Akka tettwalim dakini. La victoire du Maroc, un avertissement avant le Raja. Kaba était très en retard sur le plan physique, d ayfi i terran ar tmurt-is. On a entamé la préparation de recrutement hivernal ɛla ḥsab Velud, ayakini yuɣal-d Le Buteur ɣef temlilit-nni gar-as akk d tɣamsa n yiḍelli deg unnar umenzu n novembre, anda wen-id-newwi ula d nekni ttṣawer ɣef wayakini. Lavani tama-s n CS Constantine, yenna-ak on battra la JSK. Ɛla ḥsab-is, ad CSC ad terbeḥ la JSK. Ad nwali ar wanda ara tessiweḍ. Ma tebɣam ad nwali les développements, d acu d-fkan di les développements dakini. Opération rachat Ḥemlawi, donc la JSK ilaq ad d-terbeḥ dinna. Mellal, j'attends une bonne réaction des joueurs. Yewwi-d ɣef wayakini, j'insiste sur le fair play, yenna-ak l'essentiel ad rebḥen dans le fair play. Oui, l'équipe qui mérite de gagner décrochera les trois points. Il faut rester sportif. Nek, ɛla ḥsab Le Buteur, ad yennejmaɛ Crif Mellal i d-iwwḍen iḍelli u yerza ɣer Qsenṭini, anda d-yettwaɛreḍ netta akk d imḍebbren n la JSK, akked les joueurs imahat, sɣur imḍebbren n CSC, bac ad ččen imensi lwaḥid, ad dduklen ad ččen imensi. Donc c'est une bonne nouvelle, bonne relation gar la JSK akked CSC, xas akkenni ilindi texleḍ cwiya ddeɛwa s la déclaration-nni n Ɛerrama d wayen i tt-id-itebɛen, l'enregistrement-nni d wayen nniḍen. Juma est rentré chez lui au Kenya. Iḍelli tenna-t-id s wudem unṣib n la JSK di la page Facebook-ines. Dakini tekteb-d le match à ne pas rater. Voilà, umbeɛd, wid d acu diɣenni ṣṣḥab CSC, amek i ttfekkiren. Medjoudj, on attend beaucoup de Sanafir dont le rôle sera déterminant face aux Kabyles, akka d-tettwalim di l'article-akini. Ṣṣḥab n CSC ad mlilen di l'hôtel Lxiyam. Les Sanafir souhaitent un bon arbitrage de Saïdi. Abid yenna-ak, je veux refaire le coup aux Kabyles, akken teẓram, llan waḥed nɛam, yenna-ak yewwi deux buts dakini deg unnar umenzu n novembre contre JSK. Yebɣa ad d-yawi tikkelt-akini deux buts, yeɛni ɛla ḥsab akka t-id-yenna dakini Abid. Lavagne, on n'a pas d'autre choix que de battre la JSK, wagi d l'entraîneur n CSC. Daki Ḥeddad, la victoire, ula d netta, yenna-yak Ḥeddad, la victoire ne doit pas nous échapper face à la JSK. Et akka, décidin aṭas ileɛɛaben akked imḍebbren n Qsenṭina bac ad rebḥen JSK. Ncallah kan kullec ad iɛeddi akken iwata, ur yettili ara wayakini deg wayen n diri. La bonne information. Donc, aql-aɣ nuɣal-d, donc, on a attendu, ur neẓra acuɣef. Voilà, ad nettkemmil di srid akini, mbeɛd mi d-newwi le buteur, tura ad nɛeddi ɣer compétition. Compétition d acu i d-yenna? Promesse des Kabyles, pas question de perdre ce match. Akka tettwalim, yewwi-d daɣen ɣef temlilit n Velud iḍelli akked tɣamsa i d-neḥḍer, ula d nekkni. Gagner pour effacer la défaite de Chlef, avec moi, les places doivent se mériter. D-nesmekti kan Velud, yenna-yak ileɛɛaben, ilaq yiwen ad yerbeḥ amkan-is, ilaq ad yexdem di ssmana, u ad yernu mkul ass ilaq ad yerbeḥ amkan-is, ma ulac i t-id-yettṣiḥ walu. Voilà, donc, ad nwali le développement, d acu i d-yenna, les joueurs promettent de se révolter, il ne faut surtout pas qu'on perde ce match, donc, voilà. Défaite interdite pour les Canaries. Les titres, yeɛni c'est une pression énorme ɣef ileɛɛaben imyurar, le coach secoue ses joueurs, où est passé votre grinta? Voilà. Belaïli sera sacrifié au mercato. Dagi Velud yuɣal-d compétition ɣef temlilit i yexdem iḍelli dakini, deg unnar umenzu n novembre, netta akked tɣamsa, d-neḥḍer, newwi-awen-d les vidéos, newwi-awen-d les déclarations-ines, akked les images, les joueurs. Dagi yenna-yak, on a bien préparé ce rendez-vous. Neqsem-t-ina. C'est bizarre de retomber aussi bas, de tomber, non, ah, c'est bizarre de retomber aussi bas à Chlef. Je ne comprends pas trop la blessure de Juma, ɛla ḥsab Velud, et j'attends beaucoup des internationaux. Dakini, les matchs africains, ce sont une expérience supplémentaire pour ces joueurs. Il ne faut pas se cacher, on a hérité d'un groupe difficile en Ligue des Champions, ɛla ḥsab Velud, yenna-yak d le match amezwaru ara d-ibeggen akk la suite des éliminatoires, les poules. Le premier match face au Vita Club sera déterminant. Akka t-id-yenna dakini, wwin-t-id ṣṣḥab n compétition. Yenna-yak c'est très difficile de gagner sa place à la JSK, wwin-t-id-nniɣ, yenna-yas ilaq ad trebḥeḍ amkan-ik mkul ssmana, mkul ass à la JSK. Un joueur doit gagner sa place toutes les semaines et tous les jours. Voilà, on travaille tranquillement sur le mercato. Voilà pourquoi on n'a pas retenu Kaba. Yessefhem-d acuɣef on n'a pas retenu Kaba. Ce n'est pas évident d'engager des joueurs qui n'ont pas joué depuis longtemps. Voilà, on fera tout pour nos supporters. Awal i d-yewwi ɣef les supporters, akka tettwalim dakini. Surfet-aɣ kan les conditions i d-nxeddem ayen dakini, bah, c'est conditions rudimentaires. Ar zdat, ad nsiyi ad naméliorer lḥala n usrid d wayen nniḍen. Bientôt ad nawi un équipement anda wen-id-nxeddem en direct akken ilaq. Akka tettwalim aql-aɣ dima daki di Tizi Wezzu, tettwalim tamdint n Tizi Wezzu, iɣemɣem akka qqaren ugnaw, tagnawt, akka ulin-d isigna, meɛna ur d-yewwit ara ugeffur. D acu, d asemmiḍ ciṭuḥ, légèrement, légèrement, mazal ur d-yewwit ara ugeffur. Aql-aɣ daki tamdint n Tizi Wezzu, mazal ageffur ur d-yewwiḍ ara daki, xas akkenni yettbin deg idurar isigna, imahat yekkat dihina. Daki tamdint n Tizi Wezzu ulac. Donc, ad nemlilit tameddit akkenni, ma yebɣa Rebbi, mbeɛd mi ara ifak lmatch n JSK akked CSC, akken ad nesqerdec le résultat, ad d-nawi f le résultat, nwali lmatch, mbeɛd ad d-nawi f le résultat. Ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, iliwet-d ɣef di ttiɛad, ɣef 9 d asawen, ass-a kan nɛezzer weḥd-n 2 swayeɛ, on va faire l'effort, ad nexdem 2 swayeɛ neɣ kter. en fonction ma tekkam-d, bien sûr. Voilà, dagi kan zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.